Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asó, miyo onorar bái Abdul Hai. Aijja DBR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 7 tarík Julai 2026, aijjar hóbor óilde UN Human Rights Council or mare 62 lombor boiçókot ekkada fáisala Rohingyar babote goijjé dé iín odda. Haindá báñgiyóre Rohingya ókkol kemor mare moijjé dé iín ar Mog bagir torfóttun Rohingya koumor uore zulum gorér ar Mog bagir lidar Bangladecót dabai gorér hoódde iínoré Bangladecór hókumotor torfóttun inkar goijjé dé iínor babote hoiyúm buli acá gorí. Ziín Rohingya koum Arkanor bútore asé, itarar uore Mog bagiye fare, militariye fare, lagatar hódor baáre zulum ottasari ókkol gorédde iín kanun banaiyóre aijja becá-becí bosór foijjonto gorí aiyédde iínoré rukíbolla, goijjé dé iínoré sáza dibolla, OIC torfóttun úsong goríyoré ekkada resolution adopt goijjé, ziyánoré nam diyé A/HRC 62/L20 buli hoiyóre nam di Human Rights Council or mare honó bút sára beggíline razi robbotor sáte resolution híanoré fas goijjé. Ar resolution hían ekkada Bormar hélaf dhoóñr ekkada hotornak zuban hísafe ar zulum goijjé dé iínor insáfolla ar militari zulumoré tíya goráibar mesej hísafe tarár torfóttun endilla duniyar muntu elan goijjé. Eha kaunsilor torfóttun resolution zibá asé híba mutabek Arkanor mare Rohingya koumor uore ódde hálot ziín zulum ottasari ókkol kanuni banai, ziín discrimination ókkol gorér, dec sára banai féler, bolazuri górottún bair gorí dedde, iínor babote mocora ókkol goijjé, gorónor baade resolution fas goijjé. Ehón soledde hálot mutabek Rohingya ókkol lagatar zulum ókkol hádde héçe óilde, ziín Rohingya pablik asé, iínoré bolazuri tarár fósor mare gólar, ar crossfire or mare Rohingya ókkol morer, uottú háwaye filin loiyóre hámla goredde eçíyo Rohingya ókkol morer. Ar górottún farattún niyolibolla mojbur ói giyé goi, ar hítara honókkada safety security fadde nái. Ar 2017 mare ziín Rohingya ókkol Bangladecór mare moliyonor uore sára loiyé dé iíno hefazotor sáte, izzotor sáte wapes nizor góror mare zai faron honó acá nái, eén hoiyóre óiye. Ar zibá niki Rohingya koumor uore óiye dé zulum asé, iínor mare UN e hámoka insáf, zeén tará zulum háiye, itarattún faa foribó buli hoi beggíline elan goijjé. Becá-becí dec ókkole militari kaunsiloré hosúri dedde, yíanoré yó dahá giyé hána finar modotor ziín asé, iínor mare international community ziín asé, itará hána finar modot ókkololla fond ókkol toiyari gorónor mare juçat tákibo. Ar bidecór ziín niki modot ókkolodda hána finar modot ókkolor program ziín asé, iín haçi felonor zoriya Rohingya ókkol becá-becí duk tokolif ókkol fadde, yíanoré yó tará highlight goijjé. Eha híinor mare resolution íba fas gorónor mare ziín Special Rapporteur, High Commissioner, baade OIC, European Union, America, baade ziín dhoóñr dhoóñr dec ókkol asé, itará yó zar zar decór tete boyan ókkol diyé dé dahá giyé. Eha resolution híanoré fas gorónor baade zibá niki European Union asé, European Unionor torfottún uggúa representative hísafe hás gorí hotábattára hoiyé, éçe bútore ziín European Unionor member ókkol beggílin ek zubanor mari resolution ibá pass gorónor mari furafur support goré. Ar añára L20 zibá resolution present goijjí Human Rights Councilor mari, iínolla buliyóre OIC re añára cúkuriya gorí. Ar European Union ziín asé, itará hás goríyóre din bodin duniyar muúntu am goríyóre hoói aiyér dé, ziín insaniyotor hélaf Rohingya koumor uore de oinno zati ókkolor uore zulum goijjé dé, iínor hélaf abas tuli aiyér. Ar OHCHR or report mutabek, Human Rights Commission or report mutabek, air strike ókkol military torfóttun lagatar hamla ókkol gorér, ziín tará hárai felaiyé dé zaga asé, iínor mari, ar iínore hámaka tíya gorá foribó. Resolution yiánor mari mozbutir sáte Bormar ziín niki zulum ottisari asé, iínore condemn goré, ar hár uggúa fartittún fozzat ziín asé, iínore tíya gorá foribó, endilla hoiyóre hoiyé. Aró añárar torfóttun e bosóror ziín niki text asé, resolutionor mari leikké dé héçe kessú torki óileyo, añára yiánor mari ocántit así resolutionor mari, ziyán niki Bormar militaryre átiyar supply gorá duniyattún tíya goráibolla ziyán niki hotá asé, yián no leké dé, yiánolla buliyóre añára sintat así. Lagatar Human Rights Councilore High Commissioneror torfóttun de special reporteror torfóttun Bormare átiyar besa bon goró, economic sanction maro hoiyóre ziín niki demand gorér, iín barbar demand goilleyó resolution yiánor mari nái dé yiánolla ocántit así. Ar L20 zibá niki asé, ibá Bormaye sóiyi zimmadari loibó dé yiánoreyó acá gorír, ziín niki international humanitarian law asé dé iínore báinge dé, ibá mutabek hámaka zimmadari lowa foribó. European Unionor torfóttun Bangladece 1 miliyonor uore foijjonto Ruáingga ókkolore sára di hána finar modotor entezamiyot gorédde yíanolla añára furafuri saport gorí. Ruáingga ókkol izzotor sáte, hefazotor sáte wafes zai nofaronor asól Bormar hókumotor hosúri eén hoiyóre yó hoiyé. Ar hás goríyoré ziín niki pen holder hísafe ziín OIC asé, itaráre the negotiation team ziín niki asé, iínor loiyóre añárar torfóttun furafuri milmilator sáte ham goríyum. Ar OIC r ziín niki duniyar muúntu thár túli doonor Bormar mamela yían hás goríyoré kaunsilor asól priority hísafe gorá foribó de yíanoré thár goijjé de yíanolla bóliyoré cúkuriya gorá zar. Ar hár uggúa zulúm háiye de híba hámaka insáf faa foribó. Ruáingga koumottún ekkada cántir ekkada zaga faa foribó, tará insáfor hókdar eén hoiyóre yó hoiyé. Ehá resolution yíanoré OIC r torfóttun usón goijjé de yíanoré beggúne saport gorí fas goijjé de yíanolla OIC r torfóttun ekkada statement bair goijjé de, ziín niki Secretary General OIC r asé, ibár torfóttun resolution yíanoré welcome goijjé. Ar resolution ibá 6 tarík July 2026 or máze usón goríyoré goijjé. Ar dibá Human Rights Council or boitók 62 lombóror asé ibár máze. Ar ibáre añárar torfóttun muúmikká doonor nozoriya óilde uggúa nozoriya kaunsilor nozor ziín niki diyan asé, iín Arkanor máze Ruáingga musolmanor uore ziín niki zulúm ottasari ókkol solér iínoré nozor dibolla ar bicí deri foijjonto kanun banai zulúm gorér ar añzai felaibólla kucíc gorér ar zulúm iínoré kanunoré muúntu diyoré milaibólla kucíc gorér ar zulúm ibá deri foijjonto thifi aiyér ar oinno zati ziín asé iíno ódode zulúm háileyó zetará zulúm gorér ítara sáñzattún basi zargói de yíanolla duniyar muúntu thár tuli dibolla bóliyoré añárar torfóttun gorír. Ar añára duniya thíyar de niki community asé, itaráre dhak didde, azadir sáte beggíline zani fare de héndilla uggúa sáik gora foribó, zentará niki zulum goijjé, itaráre sáza dibolla, ar zulum háiye de hítara insaf faibolla, ar kanun banaiyóre Ruáingga koumor uore zulum gorédde iínoré ruka foribó. Ar resolution ibá mare bicí sinta zahér goijjé de ziyán ICJ torfóttun 23 tarík January 2020 mare provisional measure fáisala ziyán niki goijjé, iínoré yó Bormar hókumote no mane, ar híinoré din bodin báñgedde dahá zar, hás goríyoré Ruáinggar maiyafuain, gurafuain ziín asé, itaráre lagatar kotole am gorér, ar zulum ottasari ókkol hodor baár ói zargói, becá-becí manúic zohóm ói zargói, ziíne dabai ocúd loon no far, ar saái sitiyoré endilla mukámuki guli marer, baade uottú firinle hámla gorér, fara ókkol fúrai der, landmine or zoriya Ruáingga ókkol morer, ar héndilla honó acá nai de héndilla zulum ókkol, ziínoré héndilla din átiyar dóijje buli hoór, itará yó gorédde asé buli hoiyóre yó hoór. Yiánolla ziín niki asól gujjali fózzat yián hál goríbar asé, yián Bormaye aijjó maniya no de yiánolla buliyóre Ruáinggar mamela hál noór, ar Ruáingga ókkol izzotor sáte, hefazotor sáte wafes loi zaibolla Arkanor hálotoré cánti bana foribó, Ruáingga ókkolor hók Ruáingga ókkoloré diya foribó, ar zentará zulum goijjé, itaráre sáza diya foribó, ar uggúa de Ruáingga Bormar de Bangladecór dormiyani mare razinama óiye de, ibá mutabek wafes loi giyé de nái de yiánolla buliyóre, yiánoré duniyattún sóiyi torika loiyóre fáisala gora foribó, eén hoi OIC r statement ot mare leikké de yiánoré yó zana giyé. Ehá Bangladecót mare ze Ruáingga gín niki sára loiyé, ítara kúta háitta zindigi ókkol gorédde gorér, din bodin daháit ókkolé Ruáingga ókkolóre marer, lutfat gorér, ar endilla becá-becí tokolifor hálot loiyóre zindigi gorédde héçe kuduróti mosibotor zoriya yó Ruáingga ókkol din bodin duk far ar moredde becá-becí dahá zar. Endilla goto hailla ziín Bangladec asé, eçé becá-becí zor diyé, eçé bútore din kúta háitta, thal maijja, endilla faror haindar mare Ruáingga ókkol gór asé, bacá ókkol asé, iínor mare haindá báñgiyóre ancto zon foijjonto Ruáingga mori giyé goi, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ar ekzon Bangladeci yó moijje hoódde yiánoré yó hóbor mutabek zana giyé. Ehá ancto zon Ruáingga ziín niki asé, ítara hás goríyoré kemor mare, haindá báñgiyóre, góror mare meçi fori mori giyé goi. Ar endilla Ukiyar fire service or report mutabek sair zon foijjonto Ruáingga endilla goto raitta 3 baze far báñgiyóre, haindá báñgi foronor zoriya góror mare, ziyán kemp 11 asé, yiánor mare foronor zoriya manúic moijje, e moijje de híin óilde ekzonor nam Ummu Habiba, 28 bosór, ar híbar uggúa bóin Tanzina Akhtar, 13 bosór, Muhammod Raihan, 5 bosór, ar uggúa Harun Rocid, 3 bosór, ar uggúa manúic ódode zaga híanor mare zohóm óiye. Ódode ratíbar mare 1 baze 45 minitor mare arekkán zagar mare 7 bosóijja uggúa fua Ekeram moijje, ar híba endilla ziín niki Block D7 Kutupalongor Ruáingga kemp hát asé de, yiánor mare haindá báñgiyóre góror mare foronor zoriya moijje buli hoór. Ar endilla ziín niki volunteer asé, ítarar torfóttun meçi kuriyóre ítarar lac ókkolóre niyalaiyé de yiánoré yó dahá giyé. Ódode arekkán mamela 1 baze 10 minitor mare ódode far báñgiyóre uggúa Ruáingga zibar nam Muhammod Kamal Husen hoóde íbar góror mare haindá báñgiyóre foijje, ziyán niki Block D6 Zantuli kemp 15 mare az goríyoré foijjé, eha foijjé dé héçe Kamal Hussain 44 bosór, baade híbar beçi Humaira Begom 39 bosór, ar hítarar fua Muhammod Anas 4 bosór, ítara mori giyé goi hoódde yíanor yó zana giyé. Eha Tribal RC-r Commissioner Muhammod Mizanur Rahman hoódde íbar hotá mutabek saá dóite gilé endilla haindá báñgiyoré manúic ókkol endilla moijjé dé asól iye óilde becá-becí zor donor zoriya haindá ókkol norom óiyoré héndilla foijji giyé goi, ar manúic ókkol becá-becí nuksani óiye, bañcá ókkol becá-becí nuksani óiye, ar héndilla niso zaga ziín asé, iín ammare faní ókkol óiyoré, ziín bañcá ókkol ammare nizor racon ókkol, nizor cisbis ókkol asé dé, iín ó becá-becí nuksani óiye, eén hoóiyoré yó hoódde dahá zar. Ar ódode, areggúa ódode far báñgiyoré, uggúa Bangladecí Ali Akbor 70 guná ziyán niki ward nombor 12, Koksbazar municipality ziyán niki asé, yíanor dháke haindá báñgi góror mare foronor zoriya híba zohóm óiye 4 baze 30 minitor mare, ar híba becá-becí zohóm óiye, ar híbar duwá family member ó zohóm óiye dé yíanor yó zana giyé. Ar Ali Akbor 50 bosór hoóde íba becá-becí zohóm ónor zoriya íbar honó dhíla niyalaiyoré dhaktarhánar mare critical hálotor mare bótti goillé yó dhaktaror torfóttun híba mori giyé goi dé yíanor hóbor hoiyé. Ar din family member duizon asé, ítara endilla zohóm óiye dé hísafe lagatar dabai ocúd gorór hoódde yíanor yó zana giyé. Eha, ziín UNHCR report mutabek saá dóite gilé, Ruáingga ókkol kemor mare 2021 ottu 2026 foijjonto 28 zon foijjonto Ruáingga endilla haindá báñgiyoré moijjé, 80 zon foijjonto zohóm óiye buli hoóiyoré yó hoiyé. Ar 2021 mare ancto zon Ruáingga moijjé, 23 zon zohóm óiye. Baade 2022 mare ekzon moijjé, fañs zon zohóm óiye. Baade endilla 2023 mare ekzon adámora accíl, híba yó moijjé, tin zon moijjé, 10 zon zohóm óiye. Ar endilla 2024 mare 12 zon moijjé, 23 zon zohóm óiye. Baade endilla Jun macór 29 tarikká dui zon manúic moijjé, no zon zohóm óiye. Aró héndilla zaga bo zaga manúic ókkol kidnap gorí marer, endilla hálotor mare Ruáingga ókkole zindigi gorédde yíanor yó endilla hóbor mutabek zana giyé. Eha, ziín social media asé, ar bútorgúa hóbor mutabek, den tará dikké ítara social media mare leká mutabek, yar age zibá Mog bagir leader Tun Myat Aung asé, ítare military council or torfóttun bom maranor zoriya íte becá-becí zohóm óiye, ítare Bangladecór héçake aníyoré dabai ocúd gorór buli hoi social media mare endilla hóbor ókkol uçér. Ar Mog zati kafer ziín asé, ítarar leader ore endilla duk faile, honókkada óile, ítarare Bangladecór mare dabai goré, Ruáingga koum musolman óiyoré, Ruáinggar mujahed ókkol duk faile, biyaram óile dabai ocúd goillé, endilla ítarare dóri féledde yíanolla buliyoré, becá-becí media person ókkole sual juab ókkol gorédde héçe, endilla goto hailla zibá niki Bangladecór Foreign Minister Doctor Khalilur Rahman asé, íbare Bangladecór dá Bormar bordaror babote az goríyoré sual juab gorédde héçe Mog bagir Tun Myat Aung zibá niki asé, íba Bangladecór mare dabai gorór hoódde yíanor babote tuñí hondilla hoó eén hoóiyoré yó hoiyé dé yíanor mare íbaye aññí nozaní eén hoi inkar goijjé. Ar Foreign Minister office or torfóttun az goríyoré íbaye hoódde Bangladecór mare Mog bagir leader aiyóre dabai gorédde yíanor babote hókumotor torfóttun honókkada malumat no fa eén hoóiyoré tarár torfóttun endilla juab diyé dé yíanor yó zana giyé. Kintu endilla bútorgúa din niki Mog ókkol asé, ítarar torfóttun support goríyoré Mog bagir leader ore furafur modot gorí dabai ocúd gorér hoódde yíanor yó zana giyé. Ar Yián sóiyi de yíanolla bóliyore midiya ókkole hókumotor hañsé sual tuli aiccé ba hókumote kanuni no de hísabe osúri bazibo buli inkar gorédde yíanor yó endilla Bangladecór midiyar mazé lekédde yíanor yó dahá za. Añára Ruáingar hóbor gén saiyó de yíanolla bóliyore beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de gile share goriba buli acá gorir. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.